Sa kani kawi nga yoh ka jingyatoh wa kini ki nongseiñ i kani ka seiñ Meghalaya Truck Owner and Supplier Association. Tæ nga dei u kyrpad o ya ki na kani kawa i ko da him i ki issue, lane ki seiñ kinu kinu leh kiwa para kiwa kreh seiñ da him ki ki issue kawa i da lai luti i na kawi cha kawi ka por, da kwah ki copy da ka issue ka yong i, da ko da lai luti i ka issue. Nga kyrpad o ya ki, lada u mynstep, lada phi him phi ni ki issue, ym ai lad u chim phi kini issue ka jingyatoh kani. Plus leh ka jingyatoh wa i na ka liang yong ka JSTUA, nga ka president, i da rai ka meeting i, kini ki bru kiwa em member ha kani kawa join ha ka seiñ yong ki, i na ka liang ka seiñ yong i ym pdiang i ki. Lada ki kwah ki join ha ka seiñ yong i, hynrei ki kwah i dei wow resign kini kata ka seiñ, u emlang ki u i, dei wow pynyoo ki ka khubor mi ka social media, wow pynmih ki i khubor da resign ki neitai, yow ye ki pdiang. Lada ym kamtæ, i kam kini ki bru kiwa wan pynthut e, kiwa him i ki kulmar i ki issue ki yong i, ym em pdiang i ki kini ki member kiwa ya em bynta wa i.